Nos di Causa Promé en bèrdat no ta kontentu pasobra nos a sigui e desaroyonan di e asuntu di Piar, Bolívar, etcetera, basá riba estudionan ku a ser hasí na Venezuela e último tempunan riba e bèrdat di historia rondó di Piar i Bolívar. Anto especialmente investigacionnan haci pa Valdez, Mederico y tambe Alonso Hipolito. Anto mirando con Venezuela a bay bek den historia pa recupera y corigi cosnan robes cu a sali for di e parti di historia di Piar ku Bolívar i rehabilitá Piar, ku ta un yu di Kòrsou, nos ta konsiderá esei un akto asina importante kaminda a mustra i analisá i splika e kapasidat táktiko i e kapasidat stratégiko di Manuel Piar, anto kon e na Venezuela den e parti oriente den e bataya grandi di Guayana Kon el a uni hende muhé, uni e indígenonan, manera nos ta bisa ki nan hendenan original di Venezuela, i tambe e afrodescendientenan, el a uni nan, ta e hendenan ku normalmente den historia ta esnan lubidá, ta esnan ekskluí. El a uni nan tur den e bataya grandi pa liberá Guayana. Anto den e sentido ei nos ta haña ku nos komo yu Kòrsou mester ta representá na Venezuela na momento di entrega di e tera sagrado pa simbolisá Manuel Piar. Anto dor di esei, komo ku nos mandatarionan no a bai Venezuela, anto nos ta sumamente desepshoná Ku e akto ei ta p'esei nos a skibi i publiká ku nos ta haña ku no por ripití e fayo ei un bia mas ora ku yega e momentu kaminda ta bai pone e restonan ei simbóliko den e Panteon Nashonal na Caracas. Pasobra e ora ei sí na moda di papia yu Kòrsounan ta demostrá ku nan no tin interes, ku nan no ta duna balor na un hende di nos suela ku a yuda liberá un parti grandi di Sur Amerika.